Mũnini wa mũsili mũnene wa makoani Mũwandu Philomena Mwilu kũweta kana mũvea wa koti nũkwĩkĩĩthya Akenya nĩmakwata aki makoaninĩ moo. Mũyumbe wa Embakasi umĩlonĩ wa sua Babu Owino kũtetea kĩnandũ kya CDF aiweta kana nĩ kya kũtethya mwene nthĩ. Na ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui kũendeea kumya mawoni ma maendeeo ala mekwenda meanĩiw'e nĩ silikalĩ yoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ yĩendee na kũminũkĩlya mwai wa kũthuthya ene nthĩ ĩũlũ wa kanza ya nzĩa ya ũsyai. Minista mũveanĩ wa ũiiti kaũntĩnĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, nĩwaumbũla kana nĩmekĩte ũkunĩkĩli andũ mbee wa 1000, vala 20 katĩ woo makwatĩkanĩte na kanza. Yumbya ĩngĩ nĩwaweta kana nĩmekwosa matambya ala maĩlĩte kũkitana na syĩko sya kanza ila syĩkinyĩte mũno Ũkamba wa Mwala kũmanya na kana kumanwa na kĩw'ũ kĩla ene nthĩ methĩĩtwe maitũmĩa. Mwandĩki witũ Daniel Mwongela nũkũelesya mbeange. Aineena vaa nza wa sivitalĩ mũnene wa Machakos Level 5, ĩvindanĩ ya ĩseso ya kũthuthya ene nthĩ vata wa kũthimwa kwĩ tene ũwau wa kanza, minista ũũ wa mũvea wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya, nĩwakũlya ene nthĩ na mũno aka meyumĩlye masivitalĩnĩ na kũthimwa ũwau ũũ wa kanza ya ũsyai, no kenda kwĩtha matonya kwĩsianĩa na ũwau ũsu wĩ mũisyo. Tũnĩasya kana kwa niaba ya ngavana wa Masakũ, Wavinya Ndeti, ũla eĩethe mũeni ya ndaĩa kĩlungunĩ kĩĩ na e wĩanĩ kũndũ kũngĩ, ũjumbe wake kwa aka ma Masakũ maende mathimwe ũwau ũũ wa saratani, nũndũ nũiitawa na wĩ ndawa wakwatĩkana tene. Kwondũ ũu, kwambĩĩa mwei ũũ twambĩĩa ũthima, tũthimĩte andũ 1000 na ala makwatĩkanĩte me naw'o, lakini kwa kĩwango kya nthĩ mũno, kĩla kĩtonya kũvoa nĩ aka 20, na nĩtwambĩĩe kũmaiita. Ĩngĩ Yumbya ndakũlya ene nthĩ kũalyũla mĩkalĩle yoo, ĩla waweta kana kumana na mĩkalĩle mĩthũku, ũtalo mũnene wa awau nũendee na kwongeleka. Kwoou twĩasya aka ala angĩ namo nĩmoke mathimwe nĩ kana matonyeke kũiitwa. Na tũiasya kana ananchi nĩmaĩle kũya malĩu ala maĩle kũya, yai mboka ila tũvandaa kwa wingĩ, yai matunda ala tũvandaa kwa wingĩ, nyw'ai kĩw'ũ na mũiatĩĩa mawelekezo ma matakĩtalĩ. Ethĩwa nĩwakwatĩkana na ũwau na nĩwanewa ndawa, nyw'a ndawa isu. Ndĩenda kũlya asyai ala me na syana sya eĩtu sya ũkũũ wa kuma myaka 12 nginya 18 kwĩyumĩlya na kũkwata nzanzo ĩla yĩendee na ũnenganwa masivitalĩnĩ me kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kwĩ kyanjo kana kwĩ nzanzo ya syana ila nini sya eĩtu kuma myaka 12, 18, maĩle kũka vaa sivitalĩnĩ wa Level 5, na nĩmeũkwata kyanjo ĩsu, na nĩ ya mana, nĩasya nĩ mũvea. Na ĩndĩ ũwau ũũ wa cervical cancer, naw'o mũiitĩle ũla ũngĩ waw'o nĩ mũndũ kwĩkala na mũndũũme o ũmwe, nĩ asanda. Ũu wĩũka kavindanĩ kala nthĩ yonthe ĩendee na ũkwatĩanĩa vamwe ĩũlũ wa kũthuthya ene nthĩ kwĩsianĩa na ũwau ũũ wa kanza ya ũsyai. Ya kusema ya kwamba tumeweka mikakati kuhakikisha ya kwamba matibabu ambayo yanaweza kupatikana kote nchini yatapatikana hapa katika Level 5 Hospital. Tumeweka mikakati pia kupitia kwa mipango ya gavana kuhakikisha ya kwamba hospitali ya Mwala Level 5, Level 4 imewekwa vifaa vya kutibu kansa, na tumenunua madawa ya kutosha. Kwa hivyo wagonjwa waende kwa hospitali wafanyiwe, kama ni radiotherapy ama wale wanapewa chemotherapy, hayo madawa tumeyapata. Tutahakikisha kwamba wale ambao wanahitaji kutibiwa kwa njia za kipekee, tunatafuta wafadhili ili tuweze kuweka vifaa maalum ili wagonjwa wetu katika kaunti ya Masaku waweze kutibiwa papa hapa kwetu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa sivitalĩ wa Machakos Level 4. Kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe ya kaunti ila ũwau wa kanza ũkũsĩĩtwe kwa namba nene, kwĩanana na maũvoo ala maumbũlwa nĩ ovisaa wa ikundi ya Catholic Medical Mission Board, Angeline Kĩamba, ũla nĩ mũtai wa ũwau kana ũwau wa kanza ĩkundinĩ yĩĩ, na yĩla yĩthĩĩtwe ĩinengane maũtao kwa awau ma kanza na kũthuthya awau ala angĩ mateyumĩlĩtye kwĩyumĩlya na kũkwata ũiiti. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kyatwaĩĩw'e kĩsionĩ kya Nzũngũnĩ kya Ngwĩthya wumĩlonĩ wa sua, ĩkundi yĩĩ nĩyeethĩwa na ĩvuso ya kũneenany'a na makundi kĩvathũkany'o mevo awau ma kanza na matakĩtalĩ ma ndũanĩ kana CHVs kĩlelonĩ kya kũneenanĩsya ũndũ matonya kũtwaĩĩsya ũneenany'a wa vamwe na kũthuthya ene nthĩ kwĩyũkĩlya kana kwĩyumĩlya kũkwata kĩthimo kya ũwau wa kanza na kũmatetheesya ũndũ matonya ũkwata ũiiti. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. Ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Catholic Medical Mission Board ĩtongoew'e nĩ afisa wayo Angeline Kĩamba nĩyaweta kana kaunti ya Kitui kwĩthĩĩtwe syĩko mbingĩ sya ũwau wa kanza. Ikundi ĩĩ na ila ithĩĩtwe inengane maũtao kwĩ awau ma kanza kũkony'a nzĩa sya kũkwata ũiiti na kwĩyumĩlya no kana kũnengwa maũvundĩsyo ma mĩkalĩle ya awau ma kanza. Ũmũnthĩ nĩyatwaĩsye kĩkalo na makundi kĩvathũkany'o kĩsionĩ kya Nzũngũnĩ kya Ngwĩthya wumĩlonĩ wa sua, vala mekomanĩtye matakĩtalĩ ma ndũanĩ kana CHVs vamwe na awau ma kanza kĩeleelonĩ kya kũneenany'a ũndũ matonya kũvikĩa awau aingĩ ma kanza nĩ kenda kũmanenge motao na kũmony'a nzĩa sya ũndũ matonya kũkwata ũiiti kwa vamwe na kũmathuthya ene nthĩ kwĩyumĩlya kũkwata kĩthimo kya ũwau wa kanza kũsiĩĩa ũwau ũũ wĩ mũisyo wa kanza mbee wa kũnyaĩĩka mwĩĩnĩ. Three count patients ma kanza nĩtũkwatĩte patient aingĩ. Twĩthĩĩtwe twĩ na awau aingĩ mũno mena kanza. Na nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe takwa nyie ta counseling psychologist kĩinzenya, ndinesĩ kaa kanza yingĩvĩte ũu. Kwoou ndathaitha nditavya andũ kana kanza nĩ real na yĩkw'o na yĩ nthĩnĩ wa community. Wĩsaa ĩthĩa andũ aingĩ mawaie kanza na mekala mĩsyĩ. Kwoou twĩthaa tĩsĩ kaa kwĩ andũ mena mathĩna asu. Tũitembea kũu mĩsyĩnĩ nĩtũmanyĩte kaa ũwau wa kanza wĩ na andũ aingĩ mũno nthĩnĩ wa Kitui, na especially kaunti ila tũthũkũmĩte, Kitui South na Kitui Central. Angel nĩwaweta ikundi ĩĩ kĩeleelo kyayo nĩ kũkita na ũwau wa kanza na kũtetheesya awau ala makwatiwe nĩ ũwau ũũ kwĩyĩw'a maĩlĩte nĩ kwĩkala na kũneena namo kĩla ĩvinda nĩ kenda kũmolela mesilya na kwona nĩmaĩle kwĩkala ĩvinda ĩasa kana kũvindĩĩsya malĩ yoo ĩla manangĩte ĩla meũmantha ũiiti. Nthĩnĩ wa CMMB twĩthĩĩte tũitetheesya na twenda mũno mũno kũtembea na andũ ala mena mathĩna ma kanza, nũndũ nĩtwĩsĩ kana andũ ala makwatiwe mathĩna ma kanza methaa mekalĩte meoka, mateũthuthany'a, mateĩkĩana mutĩa, na metha makuĩte ũwau ũũ na ũito mũnene. Kwoou ta CMMB twona nũseo tĩmaete vamwe nthĩnĩ wa ikundi sya support group, kenda ikundinĩ isu mekĩane mutĩa na matonye kũsonga na mbee. Na nasisya ĩtina, nĩngwona awau aingĩ matethekete, nũndũ aingĩ manethĩte mevingĩĩte mĩsyĩnĩ, mateumaalũka, na mate na mũndũ wa kũmaea ngewa, na mate na mũndũ wa kũmatavya matonya kwambĩlĩlya ũiiti woo va, makaminĩla va. Kwoou CMMB yĩthĩĩte ĩtembea na awau nthĩnĩ wa maũndũ asu. Ĩĩ nayo silikalĩ nĩyakũlw'a kwia kĩmanza kya ilovia kũtetheesya awau ma kanza ĩla meũmantha ũiiti, kumana na kwĩthĩa ũwau wa kanza wĩthĩĩtwe wĩna ngalama mbingĩ, na yu vena vata wa silikalĩ kũtetheesya awau aa kũmaĩvĩa ndĩvi sya sivitalĩ. Ũu waneenwa nĩ Betty Apollo, ũla ndakĩtalĩ wa ndũanĩ wodinĩ ya Kyangwithya. Kũlya silikalĩ yitũ kethĩa nĩvatonyeka ũiiti ũũ wa kanza, nũndũ wĩsaa mbesa mbingĩ, kethĩa nĩmaete, makeyumĩlya na makethĩa awau maitũ ndĩvi ĩĩ makwĩthĩa makĩtwĩa mbesa ii mbingĩ, nũndũ already andũ amwe mĩsyĩ ĩmwe ĩna kĩndũ, angĩ mateethĩa nĩ itheka, ng'ombe, kĩla kĩndũ kyonthe. Ũu ũũ alika mũsyĩ wendeaa na kwete ũkya. Nĩkũlya silikalĩ yitũ kana nĩtongoesya, kana nĩtũtetheesya mũno mũno kũ facilitate ũiiti w'onthe wa cancer patients, nĩ kana wĩthĩe nĩ maiitwa na matakwĩva kĩndũ, nũndũ mo nĩmakuĩte mũio ũũ wa kwĩthĩa mena ĩvinda yũmũ na kwĩthĩa mena syalya sya mĩĩ. Namo awau ma ũwau wa kanza na ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩĩ nĩmaweta nĩmekũtetheesya kumĩlya awau ala angĩ me mawĩvithonĩ nĩ kenda kwĩyumĩlya na kũkwata maũtao na ũiiti. Vala maweta ũũ nĩ ũkũno mũnene kwa mũsyĩ kumana na ngalama nene sya sivitalĩ ĩla meũmantha ũiiti, o tondũ makũelesya. Nĩ ũmwe katika andũ ala maĩthiw'e na ũwau wa kanza kuma 2016 mpaka ũmũnthĩ. Ũwau wĩ challenge kalĩ, nĩ ũwau wĩ na kũĩa mũndũ kĩla wiĩte kyake ũtonya ũya na kĩkathela. Nĩ ũwau wĩte mbesa mbingĩ, nũndũ kũkovika 2021, nĩnatee ng'ombe syonthe, nĩnatee kĩtheka, na nũkie ũminĩkĩlya na kĩtheka. Na nĩ vaa nĩ na ĩkũlyo kwa mũndũ wĩthĩaa e na thĩna wa wimbu wĩ vandũ, nĩngũkwĩsũva, umaalũka, na wĩthi wone ndakĩtalĩ. Neethiwe nĩ na ũwau wa kanza ya nondo since 2015, lakini ũiiti nũkie nambĩĩa ũiiti na 2017 February. Na kuma vu nĩneeitiwe nathi chemo, naminie na 2017 November 29, na kuma vu nĩnenũkie. Nĩ ũwau wĩthĩawa wĩ mathĩna maingĩ, mathĩna ma kwĩthĩa wĩ na mesilya maingĩ, o na nũũvika ũkew'a o na kũtilĩla ũiiti katĩ nũndũ wa mathĩna ala ũkomanaa namo. Nĩtũtũmĩaa mbesa mbingĩ. Waĩ na mbesa, nyie takwa naĩ o na mbesa o na akauntinĩ syonthe na ground, o na nata ng'ombe. Na nalikana na andũ ma mũsyĩ na anyanyawa na atũi, na mandetheesya katika ũiiti ũsu mpaka naumaalya. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. O twa maũvoonĩ makonetye ũwau wa kanza nzĩa ya ũsyai nĩ kana aamwaitũ nĩmathuthw'a maeke kũvũthĩĩsya ithimo sya tene sya kanza ya nzĩa ya ũsyai, nĩkwĩthĩwa vai mũndũ mũka ũtakwatwa nĩ kanza ĩĩ. Matakĩtalĩ ma ũwau ũũ wa kanza meweta nzĩa ĩla yĩvo mbĩkĩĩthye na ya kwĩsiana na kanza ĩĩ nĩ nzanzo ya HPV kwa eĩtu ma katĩ wa ũkũũ wa myaka 9 na myaka 15 ala mataalika maũtanunĩ ma kũmanyana kĩ-mwĩĩ tene. Mwandĩki witũ kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, Benjamin Mwaka, nĩwatũmbanĩsya ngewa yĩ mwanya kũkonĩa umo wa kanza ĩĩ, mawonany'o mayo, mũisyo, na ũndũ wa kũkitana nayo mathayũnĩ ma aamwaitũ. Kanza ya nzĩa ya ũsyai nĩ ĩmwe umo wayo kwa vanene ĩna kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa maũndũ meũkon'ya ũsyai, ndũũ sya tene, na mĩkalĩle mĩtwaanonĩ kana ndũũnĩ sya kwĩvaany'a. Mwei ũũ wa mbee kĩla mwaka wĩthĩawa wa kũendeesya maũvundĩsyo ĩũlũ wa kwĩsiĩana na kanza ĩĩ, vata wa kũthimwa kwĩ tene, na ũndũ wa kũiitĩthya na tene ũwau ũũ ũtanamba kũsitĩĩa mwĩĩ. Nĩnĩkwatie ĩvuso ya kũneenany'a na ndakĩtalĩ wa ĩvinda yĩasa wa maũwau onthe ma kanza kwa aũme na aka, Ndakĩtalĩ Kathleen Nyongesa, sivitalĩnĩ wa Texas Cancer Center vaa Ilovi. Na hii ni ugonjwa ambayo utafiti umeonyesha kwamba zaidi ya asilimia 99 iko associated na virusi vya HPV, na hii virusi watu wengi wako nazo, lakini baada ya miaka 10, 20 hivi zinabadilika, hizo seli za mlango wa nyumba ya mtoto inabadilika na inakuwa saratani. Tene, ũla kanza ĩĩ ĩtonya ũkwata mũndũ mũka nĩ amanya ndũũ sya kĩ-mapenzi tene e o mwĩĩtu, vala alea kũthimwa kwĩ tene kanza ĩĩ ĩsaa kwĩyumĩlya ĩtina wa ta myaka 10 ou. Ĩĩ nĩyo nzĩa ya mbee ya kũkwata kanza ĩĩ ta mũndũ mũka. Kwa mfano, ulianza mapenzi ukikuwa 15 years or 16, uko na 10 to 15 years ndio upatikane na hiyo saratani, sababu hii HPV inakaa kwa mwili pale kwa sehemu ya mlango ya nyumba ya mtoto, pole pole inaanza kubadilisha, inabadilisha zile seli na inachukua muda. So, sio rahisi upate cervical cancer kwa teenagers, hapana. Hapo unaweza pata tu HPV. Lakini vile wanaendelea kuwa makamo, basi hiyo miaka ikipita, unaona ukifika 26, kama ulianza mapenzi mapema, ndio unaona hiyo dalili ya saratani. Sasa kwa mfano, kama ulipata hiyo high risk HPV ukikuwa 20 years, utaona maybe by the time uko 30, 35 unapata. Kama ulipata ukikuwa 40 years, utaona hii saratani utaipata kama uko about 50, 55 hapo. Na nũndũ aka no andũ, ũthuthyo mũnene nĩ aka nĩmaĩle kwĩyumĩlya kũthimwa masivitalĩnĩ kũmanya ũima woo wa kĩ-mwĩĩ ũndũ ũilyĩ, tayo nzĩa ya mbee vyũ ya kũkitana na kanza ĩno. Kama wewe ni mwanamke na uko sexually active, uko at risk ya kupata cervical cancer. Ni vizuri uende screening. Ukienda screening, unaweza gunduliwa na hii HPV hata ikatibiwa mapema. Na safety ya wewe kupata saratani ya cervical inaendelea kuimprove. Yani, una guarantee ya kwamba umescreeniwa na hujapatikana na hizo virusi, labda mwili yako ishapigana. Na ukiscreeniwa pia unaweza patikana na hiyo precancer lesions ambazo zitatibiwa before hata ziform cancer. O na ũu wĩ vo, ve nzĩa ingĩ kĩvathũkany'o ila kanza ĩĩ ya nzĩa ya ũsyai ĩtonya ũkũvinyĩĩa mũno ta wĩ mũndũ mũka kwĩsĩla mawonany'o kĩvathũkany'o mwĩĩnĩ. Kwa mfano, kuwa na HIV, kukuwa na wapenzi wengi, na pia magonjwa za kisonono zinaweza changia mtu kupata hiyo reinfection ya HPV. Wakati hiyo ugonjwa inaanza, huwa hakuna symptoms zozote, but vile ugonjwa unaendelea, unaweza pata wakati unafanya mapenzi, yani wakati wa ngono, unahisi maumivu, kupata discharge ama uchafu inatoka kwa sehemu ya uzazi, kutokwa na damu isiyokuwa ya kawaida, na ikizidi unaweza pata ya kwamba inaweza toboa shimo ama tundu katika sehemu ya choo na sehemu ya mkojo, tunaita hii fistula. Kanza ĩno no yĩitĩke kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o. Silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩithuthya eĩtu kuma ũkũũ wa myaka 9 kũvika 15 kwosa nzanzo ya HPV ta nzĩa ĩmwe ya kũmasiĩana na ũlũmu wa tũlũnyũ tũũ twa HPV myaka yũkĩte ya ũima woo. Hii HPV vaccine inapewangwa kama prevention, kama hujakuwa exposed. Na kama ushakuwa exposed, unakuwa screened, wanaangalia kama virusi vyako zimepotea, ndio utapewa hiyo HPV vaccine. Vile nimesema ya kwamba tunapeana watoto wa 9 to 15 years, but hata mama up to age of 25 bado unaweza pata, so long as umescreeniwa na haujapatikana na hiyo high risk HPV type. At primary prevention level, hapa tunaangazia wasichana wenye hata hawajaanza kufanya mapenzi, yani hawako sexually active. Serikali yetu inawachanja, inawapea HPV vaccine. Na kwa andũ aima ũte na kwĩkĩwa ithimo, ve na vata o na andũ kũsenzya mĩkalĩle, kwĩtũngĩanĩa na kwĩthĩwa na ndũũ vamwe na mĩtwaano ĩna ũĩkĩĩku. Ukienda mapema, tiba inakuwa rahisi, inakuwa gharama ya chini. Ukichelewa, hiyo saratani inakuja na complications mingi. Damu hauna kwa mwili, nguvu haiko kwa mwili, figo hazifanyi kazi. Kutibu wakati huo inakuwa ni ngumu na iko na gharama kubwa. In fact, saa hizi tunaangazia kwamba the best maybe sexual relationship ikuwe ile monogamous, either marriage ama monogamous friend, yani uko na mpenzi tu mmoja ambayo mnaaminiana. Alafu tukielekea sasa, tuna tertiary prevention, na huyu sasa umepatikana yenyewe uko na saratani, utafanya aje? So kuna matibabu, kwa mfano operation, kutoa hiyo ugonjwa, ama chemotherapy, radiotherapy, ili izuie hiyo ugonjwa isiendelee kuhamia sehemu zingine za mwili. Kĩngĩ, amwaitũ nĩmaĩle kũsola mũsitalĩ mũnene katĩkatĩ wa syĩndũ ila maĩle kũĩkĩĩa kũkonya umo wa kanza ĩĩ ya nzĩa ya ũsyai na kũla maĩle ũmantha ũiiti wa kanza o ĩno katĩkatĩ wa ndakĩtalĩ sya kũiita na ndawa sya mĩtĩ kana ũiiti wa masivitalĩnĩ. Kwamba watu wanafikiria kwamba wagonjwa wanapata hii saratani ni malaya, lakini hiyo sio ukweli. Wanafikiria ya kwamba hii ni ugonjwa wamama peke yao ndio wanabeba hiyo burden, lakini naweza sema hata baba ako na responsibility ya kusaidia bibi yake. Kuna myth ingine wanafikiria hii ni curse, lakini huu ugonjwa wa saratani ni ugonjwa na sio curse kwa mama. Pia kuna wale wanafikiria mtu akipata saratani ya uzazi basi ni mwisho wa maisha. Ukweli ni kwamba hii ugonjwa iko na tiba na kuna wamama wengi wamesurvive. Na tumeona wamama wengi wamepoteza muda huko wakienda kwa herbal, na hiyo sio vizuri. Ningewahimiza warudi hospitali ili hii ugonjwa igunduliwe kwa dharura na matibabu ikafanyike kwa haraka ku increase chances za kupona. Ndilivotea ngewa ĩĩ mwanya mwai ũũ wa mbee wa kũlilikana maũndũ meũkonya kanza ĩno, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ nũseo ũkethĩa ĩtweyumĩlya tene kũthimwa kana twĩna ũwau wa kanza, na mũno kwa amwaitũ kwĩsiana na kanza ĩĩ ya nzĩa ya ũsyai. Tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa mũsyĩ mũnene wa makoani, Philomena Mwilu, nĩwaĩkĩĩthisye Akenya kana mũvea wa koti nũkũthũkũma na kĩthito kwona kana Akenya onthe nĩmakwata aki makoaninĩ moo. Aineena kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea sukulunĩ wa mũsingi wa Saint Gabriel, ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Mwilu ĩngĩ nĩwaumya ũkani mũvyũ kwa andũ ala methĩĩtwe mayĩkonia na syĩko sya kũũkywa kwa syana, aiweta kana methĩwa mayosewa matambya ma kĩ-mĩao. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Kasai to Muthale Girls. Oneena na kameme kaa sukulunĩ wa mũsingi wa Saint Gabriel mũsyĩnĩ wa Mwingi, kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea ĩtina wa amanyĩw'a ma sukulu ũũ kũkwata maũsũngĩo maseo ma mũtiani ũla ũnavĩtie wa KCPE. Mũnini wa mũsili wa makoani mũnene Philomena Mbete Mwilu nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana mũvea wa ũsili nĩwĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana haki sya mwene nthĩ nĩsyasũvĩwa. Nĩtwĩyũmbanĩtye tũvĩndũe idara ya mahakama ĩsũvĩe haki sya andũ, nĩ sya syana, nĩ sya mũndũ mũima, nĩ sya ũũ, syonthe, na kana Kenya yĩthwe na citizens mekwenda nthĩ yoo. O ta ũu nĩwamathuthya asyai maĩkĩĩthye kana nĩmataa na kũea syana syoo kwa nzĩa ĩla mbaĩlu, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana alimũ nĩmethĩwa na ĩvinda yĩ laisi masukulunĩ. Kĩng'endilĩ kĩtanaseũvĩw'a kwakyo mũsyĩ, alimũ mena wĩa mũlĩtu. Tũmatetheesye ithyĩ ta asyai kũea syana sitũ nesa nĩ kana mavika sukulu namo, you know, maminũkĩlĩĩlye. Wĩthĩe no ta tũmavikĩĩsye vaa on the edge. Ĩngĩ nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ esilĩlw'a ma syĩko sya ũvukany'a, ũweta kana mamina kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũthakw'a kotinĩ na kũkwatĩkana na mavĩtyo, makoseawa matambya mavyũ ma kĩmĩao. Mũndũ ũla ũnũũkwatw'a nĩ sheria na ũshahidi, ũkũsĩ ũkĩmbwa vo kana mũndũ ũyũ ena makosa, we waetwe kotinĩ wĩna ĩkoani ya sexual offence, ndyĩsĩ ũndũ tũyĩtaa kwa lugha yaitũ, ũmanye ko ũkathamaa na jela nĩ kwĩmbĩthw'a myaka ĩla mĩnini ya sexual offences nĩ myaka 15. Jela wendete ũkĩthi. Mwilu kavindanĩ kaa nĩwamathuthya asyai ĩla syana syakĩtĩwa nĩ mawathavu aa mavikĩe kwosa matambya ala maĩle, o vamwe na kũkũna livoti kĩsesenĩ kya volisi kĩla kĩ vakuvĩ. Asu athũku na avukw'a ndakatate ũthamba, a preserve evidence, o asembe kũla kwĩ mũsyai kana mũndũ mũĩ police station, kana mũndũ mũima yeyote yule, amũtetheesye amũvikye polisi mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, nĩ kana polisi ma preserve ĩ evidence. Moka kotinĩ andũ ma mũthemba ta ũsu, nĩmũkwĩtĩkĩlana nakwa kana maĩle kwovwa makathamaa na jela? Ũseo nĩ kana ĩ mĩao nayo yĩasya ũu. Father Julius Mũthamba, na ũla nĩ mũandĩki wa maũndũ makonetye kĩsomo katika Diocese ya Kitui, nĩwakũlya serikali ĩvetane na ĩtambya ya kũtũngĩanĩa amanyĩw'a ma KPSEA masukulunĩ o ta ũndũ ũkũelesya. Na kĩla kĩwa tũkũlya silikalĩ ĩthĩe yũmbanĩtye nesa ĩũlũ wa KPSEA, nũndũ ve na ĩtambya ya silikalĩ ya nzĩa ũtũngĩanĩa sukulu. Makwasya sukulu ila syana sitembeaa nĩ 30 sitũngĩanĩwe. Sukulu syatũngĩanĩwa, waasa wa sukulu ũkakwasava. Na waasa wasava, syana mbingĩ nĩsyũlea sukulu na sikwemwa. Kwoou twasya silikalĩ, nũndũ ĩna ũtonyi, kĩla sukulu ĩtw'ĩke center, nĩ kenda ĩthĩe syana nĩsyakwĩvĩsya sukulu, nũndũ kwatwaa sukulu kwĩthaa syana nĩ nini, imwe sikaemewa, ningĩ ithĩswa no kwatwa na mbanga nzĩanĩ kũthi tene. Na twenda kũkũlya national government ĩsisye kana ĩtambya ya ũtũngĩanĩa sukulu, ũtũngĩanĩa sukulu ĩmwe na ĩngĩ yĩekanwa yo. May God bless you. Nĩ mũvea Lina Mũsangi, na ĩndĩ ũkany'o ũsu nĩ mũseo kwa andũ ala mena mũtuo wa kwĩyĩela tũlatũ twa twana. Tamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Nĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩke you apart from passion kwĩ yu na, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Kwĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Keki o vau mbee alafu ĩka solo. Mbee tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa ile na nusu vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyai nũmanyie nĩkĩ asyai onthe masembetye syana syoo School of Angels Sophia? School of Angels Sophia nĩw'o wĩkaa nesa vyũ na wakĩtwe mĩsinginĩ ya Kĩklĩsto. Alimũ maitũ nĩmeyumĩtye kũnenga mwana waku kĩsomo kĩlũkwata kwa ũnĩ mwaĩlu, na ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Twĩ vaa kĩlomita 3 kuma mũsyĩnĩ wa Matuu lelũnĩ wa Thika kũthi Garissa. Semba oyu myanya yĩvo ĩtanathela nũndũ kĩla mũsyai no vo ũsembete. Welcome to the School of Angels, the home of super brains. We have a modern laboratory, a library, and other social services that will help our students do well in their exams. We also offer co-curricular activities for the students, that's drama, music, among other outdoor activities. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0720 120 631 kana 0716 407 865. School of Angels Sophia, dream big, work hard, achieve your goals. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mũĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa mawau kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, mawau ma kĩkonde, asthma, mawau ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na mawau angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu na Mũtomo. Kana tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333 kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Arizona International College nĩ sukulu wĩsĩkanĩe nthĩ yonthe. Twĩna course sya artisan, certificate na diploma nthĩnĩ wa School of Business Management, School of Hospitality and Catering, School of Media and Journalism, School of Engineering, School of Beauty and Hairdressing, and School of ICT and Computing. NEC, KASNEB, NITA na ICM nĩyo mĩvĩa yitũ ya mĩtiani. Amanyĩw'a maitũ onthe nĩtũmanenga ũtũĩka wa ũtũmĩa kompyuta. Ũtethyo wĩ vo kwa amanyĩw'a ma ũkwati mũnini. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma eĩtu na aũme kwa thooa mũnini. Nyũmba ii syĩ na Wi-Fi, TV na hot shower. Nĩtũnenganae internship kwa amanyĩw'a. Ti ũu w'oka, nĩtũtetheesya amanyĩw'a ala mekaa nesa masomonĩ kũkwata mawĩa. Tũthokee maovisinĩ maitũ ala me vaa Mũlolongo, Sky Mall Building, ĩtina wa 3Ds Hotel. Tũkũnĩe simũ oyu kwĩsĩla 0746 666 056 kana 0715 167 703. Kwa maũvoo mbeange, tũkwatĩe kwĩsĩla mũtandaonĩ www.arizonainternationalcollege.africa. Arizona International College, your future starts here. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Kavindanĩ ka silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩnandũ kũkwatĩw'a kũnyaĩĩkya ilovia sya kĩnandũ kya maendeeo ma ilio mbunge NGCDF, Ene nthĩ sub-kauntinĩ sya Kibwezi na Makĩndũ nĩmathokya ĩtambya yĩĩ na moko elĩ, vala menda ilovia itũmĩke kwa nzĩa syĩ na ũw'o, umĩlu na ite na wangangany'a. Ene nthĩ aa maineena nĩmawetaa kũtũmĩka kwa nzĩa itaĩlĩte kwa ilovia ii ta kũtonya kũvata amwe ma amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe na mekwatasya basarĩ ĩvuso ya kũsoma, na o ĩngĩ ĩmwe ya mĩlati ya maendeeo kũema ũkwatĩkana iwangonĩ sya ilionĩ mbunge. Ken Mũlinge na livoti ĩĩ. Mĩthenya ĩlĩ mĩvĩtu, spika wa mbunge ya katĩ Moses Masika Wetangula analasimĩkie kũtwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na nzama ya mbunge ya katĩ ya kũũngamĩa ilovia sya maendeeo ilio mbungenĩ sya CDF. Nzikayonĩ sya kwovosya syĩkalo sya maũvundĩsyo kwa ambunge onthe ma Kenya ila itwaiwe kauntinĩ ya Mombasa, ala manaikomete nĩ kana kũsukuma mũvea wa kĩnandũ kwathũkĩa ilovia sya CDF vala ĩtina wa kũthũngya minista wa kĩnandũ ũnathanie kwathũkĩa silingi bilioni 4. Yu ene nthĩ aa nĩmathokya ĩtambya yĩĩ na moko elĩ maiweta ta meendeea kũlĩlwa nĩ nthĩ ũndũ wa basarĩ sya amanyĩw'a moo ĩtina wa sukulu kũvingũa na mĩlati ya maendeeo ĩla ĩthĩawa ungu wa ilovia ii sya CDF. Mbesa sya CDF, vandũ vala itethetye, kwĩna ũmasikini mũnene mũno kũũ katĩ ka andũ ala me kũũ ĩtheo, na ũmasikini nĩ mwingĩ vyũ, na nĩtwonete mambunge maũngamĩte na maendee na ũtethya, na project syonthe ila syakwatwa nĩ mambunge ala onthe methĩĩtwe katĩ ka ivĩndĩnĩ isu kuma 2003, nĩtwonete ve na ũtethyo mũnene mũno. Na twenda ĩvinda yonthe mambunge ala makwatie kwĩkala nthĩ na andũ ala makwatie kwĩthĩa maitwaa syĩndũ katĩ ka koti maũngamye mbesa sya CDF, matiekana na mũvango ũsu, nũndũ nĩtwonete mbesa sya CDF vala itwosete na vala itũvikĩtye. Ũvandenĩ ũngĩ, ene nthĩ aa maitũla mũtĩ ĩtambya amwe ma ambunge ala manetwe ĩvuso wa kũlya ilovia ii kũtũmĩa naĩ kwĩsĩla mũomo wa ĩtina. Livoti ya mwĩki mũnene wa masavu ma silikalĩ Nancy Gathungu yĩonany'a silingi bilioni 1.2 sya CDF ila syĩthĩĩtwe itengewa waanyanĩ wa basarĩ kuma mwakanĩ wa 2019 ta syĩthĩĩtwe iteũtũmĩka kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Ilio mbunge sya Machakos Town na kĩla kya Mwala kauntinĩ ya Masakũ syĩ katĩ wa ilio mbunge ila ilovia ii syĩthĩĩtwe iitũmĩka naĩ. Yes, nĩtwĩsĩ nesa vyũ kana nĩvethĩaa ve na corruption. Na nũndũ andũ ala methĩaa maũngeme, mũmbunge osaa andũ ala manai make, nĩo methĩaa maũngamĩte ũvoo wa CDF. Nĩ sawa sawa, lakini amanthe andũ me na ũtũĩka mwaĩlu na wa kwĩthĩa mai na kĩpendeleo, nĩ kenda mũndũ w'onthe ũla ũnamũngĩte mũkono na ũla ũtanamũngĩte mũkono wĩse kwĩthĩa nĩwatetheka. Nũndũ kyukyu nĩkyo kĩndũ kya maana, na nĩ kũaany'a syĩndũ kũlingana na ũndũ vaĩlĩte. Nũndũ mũndũ w'onthe ũla wakũleaa na ũla wakwĩtĩkĩlaa ethĩaa e mwene nthĩ wa Kenya, na nĩwĩvaa ushuru. Kwoou nĩwaĩlĩte nĩ ũtethekaa na ndwaĩlĩte nĩ ũsisya maoni ma mũthemba ũsu. Etha nĩ project kwa ngelekany'o, PMC mathũkũme wĩa woo, kana etha nĩ maũndũ ma anti-corruption, nĩmaĩlĩte kũatĩĩa nĩ kana wĩse kwĩthĩa etha nĩ mbesa sya mwene nthĩ syatũmĩka kwa muradi fulani kana kwa ũndũ wonekana kana wa vata, nũndũ ithyĩ ta twĩ andũ nĩtwĩkalaa na tũkaisya tũkona, ĩĩ, kĩkĩ nĩ kya vata kwĩka, lakini na kĩla kĩvo, vetha ve na ũkunĩkĩli mwĩanĩu wa ũndũ meũtũmĩa mbesa na ũndũ siũtũmĩka. Ĩũlũ wa kwenda ilovia ii sya CDF kũtũmĩka kwa nzĩa ila syaĩlĩte, ene nthĩ aa aingĩ maivĩetheka wendekethyo wa ilovia ii kũvetangwa mokonĩ ma ayumbe. Maiweta ta vataingwa mũvea o na ũmwe ũtonya kwaany'a ilovia ii ũndũ ayumbe methĩĩtwe mayĩivanĩĩa. Ũla ũngĩ wĩ na ĩsũanĩa ya kwona mbesa isu syaĩlĩte nĩ ũtwawa katika Ministry ya Education kana ministry yoyote, kana itwawe katika ngavana ũpondeonĩ wa devolution. No. Na capital letter. Kĩtumi yake, mũmbunge nĩwe wĩthĩaa esĩ mathĩna ala me kũũ kwake, na atindaa aokewe kĩla ĩvinda yonthe, aendee na ũtavw'a, na nĩwonete mathĩna nũndũ we mwene nĩwe wĩsĩ mathĩna ala me na andũ, na nĩwe ũnathyũũkaa kũla maĩ. Kwoou ithyĩ twenda twasye, mbesa ii nĩsyonekete syĩ na ũtethyo mwingĩ mũno, na vatĩ mũthenya o na ũmwe waĩlĩte nĩ kwĩthĩa andũ maisũanĩa kana mbesa ii nĩsyaĩlĩte nĩ kũũngamw'a. Ve mavata mokaa ma emergency, ta kwa ngelekany'o, ve mũndũ ũkometwe sivitalĩ, kana ve mũndũ witũ natũtiie, ve na mbili nene sya sivitalĩ, na mheshimiwa ndakũnĩwa simũ, mavata asu ndamanengeleelw'a. Ethĩwa nde na kamũvuko ke ũtee ka kũsũvĩa maũndũ ta aya, nĩvalika thĩna. Kwoou nyie ta mũndũ nĩkũũngama na ngasya CDF ĩtũngwe kwa, kana yĩkale yĩ bado kwa aheshimiwa aya. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Makueni. O twĩ maũvoonĩ asu nĩ kana mũyumbe wa Embakasi umĩlonĩ wa sua Paul Ogili, ũla wĩsĩkĩe ta Babu Owino, nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ na ala meũweta kana silikalĩ ndĩnaĩlĩte kũvĩtũkĩthya ilovia sya kĩnandũ kya maendeeo ma ilio mbunge kana NGCDF. Babu eweta kana ilovia ii nĩ sya kũtetheesya ene nthĩ ala avinyĩĩe kwa nzĩa kĩvathũkany'o ta kũĩvĩa syana ndĩvi sya sukulu, vala ĩngĩ wenda silikalĩ kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana nĩyatheesya ngalama ya mĩkalĩle ĩla yambatĩte mũno. Mwandĩki witũ Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Mũthenyanĩ wa ĩyoo, ĩkundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Muhuri, ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Khelef Khalifa, nĩyĩnatũlie mũtĩ silikalĩ kwa kwĩtĩkĩla ayumbe kũnengwa ilovia ii sya CDF kwa kĩla makũweta kana nĩ ũvathũkanu na mĩao, na kwĩthĩwa koti wa Supreme wawetie kana syĩ nthĩnĩ wa katiba ka nthĩ ĩno. Kwĩanana na Khalifa, nĩ kana ilovia ii iyaĩlĩte kũũngamĩwa nĩ ayumbe kwa kĩla ũkũweta kana aingĩ moo maitũmĩaa kwa nzĩa itaĩlĩte. Sisi hatupingi CDF kabisa, hatupingi, lakini kitu ambacho twapinga isiwe katika mikono ya wabunge kabisa. Maanake kuna wabunge wengi wanaingia, wanapigania uchaguzi kuingia katika bunge ili wawe na hii CDF, waitumie vile wanavyotaka wao. Hiyo hela ikitolewa hapo, wanataka iwe kama Hustler Fund yenye hujui hata mwenye ana manage. Jamani, hatutaki hiyo kitu ambayo haina structures. Kwa hivyo hiyo mambo ya mahakama ya upebo ama nini, sisi ndio tunatengeneza sheria, au kazi yao ni kuinterpret sheria, na hiyo CDF tunaenda kuingiza hapo. Hatutaki mchezo na maisha ya binadamu ati mahakama ya upeo. Tuachane na hizo upuzi bwana. Hai. Yu mũyumbe wa Embakasi East Paul Ongili nũkũweta kana ilovia ii syĩthĩwa na kĩeleelo kya kũmũthũkũma mwene nthĩ kwĩsĩla kĩsomo, ũima wa mwĩĩ na ũseseei. Aivũthĩĩsya ũneeni wa makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ na ala makũweta kana ilovia ii iyaĩlĩte kũũngamĩwa nĩ ayumbe. Hao wananchi ambao wana complain, hao wengine ni kama 0.0000 something percent. Maanake hawajui umuhimu wa CDF. Hao si watu ambao wana hata watoto nikisema, kwa sababu kama wangekuwa na watoto wangejua ya kwamba hao watoto wao wanapata bursary, watoto wao wanaelimishwa, mashule zinajengwa, mambo ya security inatatuliwa, mambo ya sports inatatuliwa, mambo ya health kidogo pale inatatuliwa. So mambo ya CDF basically ina tend juu ya mambo ya elimu, education na security. Sasa mtu ambaye ana akili timamu anasema hiyo CDF isiwe chini ya wabunge, anataka iwe chini ya nani? Ĩngĩ nĩwavũthĩĩsye ũneeni wa ene nthĩ kũweta kana ũnengani wa bursaries nthĩnĩ wa ilio mbunge ũnenganawe kwa nzĩa itakũeleeka, vala ũkũweta kana ayumbe aa nĩ andũ ma kũĩkĩĩka na kana manenganae bursaries ii kwĩanana na ũkwati wa ene nthĩ. Kupeana bursary ni rahisi kushinda kutongoza msichana. Kama babu anakuja tu na forms katika kila ward, anapeana forms, kisha anarudi, anapeana checks. Hivyo. Bursary utapata watu wengi sana wana apply. Kama last term yangu, watu 16,000, 16,000 wali apply. Bursary ni 50 million. So itabidi wewe kama kiongozi uone jinsi ambavyo unaweza gawa ili mtu yeyote asikose. Ĩngĩ nĩwaelesye kana ngalama ya mĩkalĩle nĩtumĩte ene nthĩ aingĩ mayũmĩa kwa kĩla ũkũweta kana wothothetwe vanene nĩ ũtongoi ũtaĩlĩte, vala aweta kana ve na vata wa silikalĩ kũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Shida iko Kenya bwana, shida iko. Watu wana shida, watu wana shida, watu hawana ajira, watu wako na shida ya karo ya shule, watu hawawezi lipa mabill pale katika hospitali, madawa ziko hospitalini, mabarabara hazijajengwa, maji fresh haijaletwa, na hizi shida zote uongozi nzuri, uongozi bora, sio bora, uongozi ndio itatatua hizi shida zote. Na mimi nataka kuambia Wakenya, msife moyo, msife moyo, tuendelee mbele pamoja. Mimi kama kiongozi na viongozi wengine tutashikana mikono, wale ambao wanataka, tutahakikisha kwamba tujaribu kuwatoa from one level to the other. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui no ĩneevanga kĩũthũkũmi mbee wa kwambĩĩsya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ, vala ĩtwaĩĩsye ĩseso ya kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kuma wodinĩ 40 sya kaunti ĩsu kũkonĩa maũndũ ala ene nthĩ mekwenda kũthũkũmwa. Ĩseso yĩĩ ĩtongoew'e nĩ ovisaa mũnene maũndũnĩ ma budget silikalĩnĩ ya Kitui, Paul Kimwele, ũla ũkũweta kana maũndũ ala ene nthĩ ma kaunti ĩsu ya Kitui maendeeye na kũnengane nĩmo meũnengwa mwanya wa mbee nĩ silikalĩ ya Gavana Julius Malombe. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩtwaĩĩsye ũmbano na ene nthĩ kĩmasyonĩ kya KEFRI kwosany'a mawoni kwĩ mwene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ ala makwenda maiw'e mbee no kana kũvikĩa mwene nthĩ. Aineena ĩtina wa ĩseso yĩĩ, avisa mũnene wa maũndũ ma budget na mĩvango ya kaũntĩ ya Kitui mũvĩanĩ wa kĩnandũ, Paul Kĩmwele, nũwetie kana mavikĩaa na kũsisya ilovia ila meũkwata ta kaũntĩ na kũnenge mwanya wa mbee vala mavikĩa na kwosa mawoni kuma kwĩ mwene nthĩ na maũndũ ala ũkwenda kwĩkwa nĩ silikalĩ na ta mũamũlo wa katiba kwosa mawoni ma mwene nthĩ mbee wa kwĩka maendeeo ndũanĩ no kana kũĩkĩĩthya kana maendeeo ala mwene nthĩ ũkwenda nĩmo wathũkũma nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui. Kĩla twendeesye ũmũnthĩ kĩĩ, kwosa mawoni ma mwene nthĩ atũtavye nĩ kana, atũtavye enda athũkũmwe katika sectors syĩva, nĩ kana mawoni asu tũũminũkĩlĩlya budget, o tondũ katiba kaĩtye no mbaka mwene nthĩ akũlw'a mbee wa project yonthe ĩtanakũnĩka katika area yake. No mbaka mwene nthĩ anengane mawoni make. Kwoou tũkie kwĩka public participation, na twĩ vaa KEFRI, nĩ twĩ na representation ya ward syonthe syĩ 40, na twĩ na atongoi tofauti ala asakũe na ala angĩ o na mate asakũe katika isio sitũ, nĩmo makwĩthĩla maitũnenga. Kĩmwele nũwetie maũndũ ala manengetwe mũsitalĩ wa mbee nĩ silikalĩ ya Gavana Julius Makau Malombe ta maũndũ ma kũkĩlya ũkwati na mĩkalĩle kwĩ mwene nthĩ, o ũndũ ũmwe na mawoni ala manosanĩtw'e syumwanĩ mbĩtu nthĩnĩ wa wodi syĩ 40 sya kaũntĩ ya Kitui. Priorities sitũ ila tũkwĩkĩa katika budget ya 2023, 2024, nĩtũkwĩthĩa tũkunĩkĩlĩte kũkĩlya mwene nthĩ wa Kitui na Mũkenya at large, alafu nĩtũũsisya mawoni ala mwene nthĩ, ala tũnakolanilye ĩla tũneekaa public participation ya CIDP katika all the 40 wards. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtwa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ tĩkwatye kana mwene nthĩ wasya wake nũkwĩthukĩĩw'a. Wĩw'a twĩkĩla ngithyo vilingi wa maũvoo, twĩthĩane ĩngĩ saa 3:30. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, tiwa nesa.